Stop. Wih, ternyata ramé nak balé. Tapi kan terus betul di jari ki, becik. Di muka kan becik, di dori sing becik né kan né. Tapi kan terus becik. Sampun ajak napi durung? Mulai sampun, durung. Tengah sampun ajak durung. Aduh. Siap daru dasun durung ajeng sampun gatra, yang penting gatra becik. Nggih. Nggih, beda jadi cerita. Aduh, tapi sangat luar biasa. Tumben titiang ayah niki ring jagat, tapi wasan niki. Buda Keling. Sangeh. Apa? Saren, Saron. Saren. Aku ada. Banjar Saren. Don anu lek, oh biasa lah, don lek. Banjar Saren mungkin. Tuh ibu aja kedék kan, kek, kek, kek. Di duur kedék, di betén milu kedék, tuh. Di duur kak, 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 di betén cerit, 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 cerit. Mau urek rating déh. Aduh. Tapi sangat luar biasa, tumben tiang ayah niki ring jagat Saren nggih. Saren. Nih, sekan nggih. Saren. Saren. Nggih, gitu nah Saren, gitu mesti nelik dong. Saren, Saren. Yang belehnya. Belenjoh tumben titiang uli Ubud ngayah mriki ngalih tongos paling tumben-tumben macelep ka Karangasem. Kemu liwat menék tu jalan pintas. Suud di dasi tu seret menék ku jek jalané pegat ditu. Bé, mabading kemu seret. Ijok ada tembus sama petang terus telepon kéné apa ada raja hutan di Karangasem, I Tarsan. Meraja hutan si Tarsan tuh. Terus telepon di jani, di jani gitu. Paling ke kenang, pun tepung penjor dah. Lalu alih-alih seret, tepung penjor macelep tuh. Ah, ni rasa tongos. Tapi si tepung ada nak berjalan ke pura gitu. Jam berjalan terus gitu. Liwat pengang mara tepung ibu-ibu. Ning awan isi sok-sokan, ngebot nganu nak cenik, matakon yang seret ke ganjal dari mesem gitu. Long buka aja, set, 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 set. Bu, dija nika pura nak sama di Désa Puseh, Bu. Saut ini dia, "Rika, Pak, rika, Pak." Mimih Ratu, ibu ini buang saja, Ratu Betara. Mimih Ratu, Bu, ada buang itu lu. Udah nih, Bapak Ibu nika. Nih, Bapak saya ngerti, jika kalian ada tiang ning awan isi sok-sokan. Ada ngebot nganu nak cenik gitu. Ini ngawan anggon tiang nyudian, sok-sokan tiangé ulung, ini ngebot anggon tiang padak tiangé ulung. Daripada kedua ulung, Pak, tersiksa, terpaksa di tiang, rika, Pak, rika, Pak. Nah, yén kéto atang, Bu, atang. Biasa lucu lawaké paman ya gedé di dori di muani. Ada lo, ada nak belajar ternyata sing emansipasi wanita. Gedé dulu tapi nang-nang. Nah, ini balik terus kene. Gek, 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 gek. Ada lo saru ya, mesti dekap kene mau balik. Gek, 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 gek. Nah, jelas tuh. Sedawa ke di mana, lima nih turun lagu seret. Ada lo nih sek. Benci ke batu aja nih. Iya. Mentah. Aduh, segala tiang nawang gitu karena saya gitu. Aduh. Ayo, tapi sebut bayun dia umur 26 tahun, 27 tahun dia yakin. Koné ngulah tunangan, saget wénten pican Ida Betara riki ring Kayang Désa Puseh, Balé Agung. Saget wénten nak bajang, jomblo patuh cara titiang, titiang uli Ubud. Nak jodoh titiang sing nawang dija tongosné nak bumi bulet. Tiang nak terus terang, satu paham titiang tidak memilih mencari seorang pasangan hidup. Kéngkén yo man, kangguang. Oh, biar ya jegég, yang penting sugih. Nemu asma nih. Wéh, tarik napas, keluarkan. Wéh, lék-lék simbung nih. Pelan-pelan nih, slow. Pelan-pelan, biar rileks. Sareng sami pranayama. Tarik napas dalam-dalam. Tarik dalam. Tahan 1 minggu. Pembangke, you know. Ah, matur, Rai. Unin liunin, panjak Ida Betara. Matur, alit-alit, banjang truna, lingsir-lingsir, mabalih. Matur, Rai. Umain ngayah. Aha, ini jar udah asma, Ji. Aku lagi galau. Udi kal galau, Di. Ya kan? Udah ngayah galau. Cang nggak, kéné galau, cang sebet, cang pan. Apa masalah nih? Eh, cang mara putus cinta. Ajak nyén. Eh, cius tuh, cius. Putus cinta? Ah. Ajak nyén. Ajak tunang, cang masa ajak kuluk sih ya. Eh, bungut sih. Cang nak sedang sebet nih. Masalahnya apa? Cang ajak tunang, cang suud, cang sedang broken in my heart. Apa tuh? Broken heart. Engken ane? I am broken heart because my honey play ban kuluk. Ada si tulang. Ada ini cang ajak tunang, cang suud pan. Sekali. Ya nak suud tunang, itu wanci rasanya. Gimana rasanya? Ya nak putus cinta tuh rasanya tuh sakitnya tuh di sini. Sakitnya di sini. Oh, dan di sini. Tadi itu. Cang mencret. Ih, cicing, cicing. Sorry, sorry ya. Mencret. Sorry ya, sorry.